chtěl bych pozdravit maminku. Zdravím z Hotel Paradise. A chtěl bych pozdravit všechny svý kamarády. Teplý. Jakuba Trojana. Pepu Jodase. Jakuba Jacoba. Všechny svoje teplý kamarády bych chtěl pozdravit, protože já jsem ten nejteplejší brat a jmenuji se Bruno Banany, a.k.a. Leo Valentino. Co ty bys chtěl pozdravit? Hotel Paradise is very nice. Pozdravujem kumených chlapcov. Pozdravujem Pačangu či Tangua, veľmi hambu. A udržuj styky pohlavné. Oni sú teplí! Oni sú teplí! My sme verejne teplí, Zuzka. Ale my sme sa teď priznali zrovna. Zuzka, povedz normálne, povedz do kamery normálne, koľko stojíš? Na Popravde. Ja som na nezaplatenie a to všetci viete. No neviem, jedine v šilingoch. 300 šilingov. Povedz pravdu, 300 šilingov. Viac nepýtaš. Že si to ty. Nemáme to